Da ni gallu bach o teammates wan, so Ari, pwy di ffasta yn y tîm? Os dwi'n dweud os pritch di'r boi ffasta, os di cael, ond ar 2 yards dwi'n dweud os Lloyd di'r boi ffasta. Os Lloyd, oce. Pwy di'r arafat ar Hods? Sy'n dweud Steve Cook di'r rafa, am osgoffa fi o llwyfan olew. Pwy di'r trainer gorau, Ari? Wel, sy'n dweud mond fi sy'n troi fyny dreinio, so yn gorau bod yn fi. O, mae'n lot yma hyn, mae'n cofio, ond ia, oce, dwi'n dall, Neb ti'n sy'n meddwl? fyny ryn, dyddi yma, Steve. O, na chdi ta. Pwy di'r gweitha'n dreinio, Rods? Wel, dwi'n mwyn eto hynny dde, dwi'n mwyn gweld lle mae i ddweud. Pwy di'r boi clefra yn y sgwad? O, os dwi'n gorau dweud, Dr Rob Davies di'r boi clefra. Gyda fo fwy o degrees as gynnu ni o gol season yma. A pwy di'r mwyaf dwl ta, Rods? Jonathan Eaglehat, dwi'n siŵr beth sy'n ei ben o pan fwy'r amser dde. I teammates yr ail dim efo Rob Gaffey a Mei Tom. So Rob, ditha mi please, pwy di'r cyflyma yn sgwad yr ail dim? Savage. Savage. Pwy di'r cyflyma, arafa, Mei? Fi ar y funud. Chdi hel, Belan sydd wedi hitio fi. Pwy ti'n feddwl ydy yr trainer gorau? Dim lot o neb, really. Sean Touch. Sean Touch. Beth am y gweitha mi? Sean Touch. I dweud Chico. Chico di. Chico, ia. Y ddiog, ni. Y ddiog. Pwy di'r clefra yn y tîm? Yn y sgwad? Be, Peldroed yw'r clefra ta? Just bren. O, fi. Ti siŵr an? Definite. Beth am mwy o dwl, Mei? Gaffey. Nawylliant. Pan da ni'n cael social, pwy sy'n gwisgo weitha? Dan Gwnews. A pwy ydy'r hira yn y siawr yn yr ail dim? Carwyn. Carwyn, ie. Carwyn? Carwyn. Siŵr an? Carwyn. Oce, boys, diolch yn fawr i chi, ffordd chi'n oed dreinio.